Sopiris. Hoy voy a hacer una tortilla saludable al horno. Vamos a hablar sobre los ingredientes. Una mitad de un repollo, una zanahoria, un puerro y perejil. Morrón, papa, sal a gusto, 60 ml y 40 ml de aceite, 120 gramos de harina y queso a gusto y 4 huevos. Vamos a empezar rallando la zanahoria. Rallar una papa entera. Todo esto hay que ponerlo para un bol. Ahora vamos a picar el resto de los ingredientes. Ahora vamos a empezar a picar el morrón. Vamos a picar el repollo. Ahora vamos a poner esto para el huevo. Y vamos a empezar a picar nuestro último ingrediente. Bueno, ahora vamos a poner el perejil, la harina, la leche y el aceite y los huevos. Ahora ponemos sal a gusto. Y vamos a entreverar. Bueno, ahora le ponemos un poquitito de aceite. Y desparramamos. A la asadera. Ahora le ponemos el mejunje. Y desparramamos. Y ahora va 20 minutos al horno. Bueno, ahora vamos a sacar la asadera y vamos a echar queso a gusto. Vamos a dejar en el horno hasta que se derrita el queso. A disgustar.